Вӑл куҫа курӑнмасть, ӑна алӑпа тытма ҫук. Анчах вӑл вилӗм кӳрекен пайӑркасем сарнине пирӗнтен нумайӑшӗ пӗлет. Сӑмах радиаци пирки пырать. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствипе радиологи центрӗ ҫак хӑрушӑ пулӑмпа кӗрешес тӗллевпе ятарлӑ акци ирттерчӗ. Шупашкарти тӗп пасарта сутакан пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана тӗрӗслерӗ. Шупашкарти тӗп пасарта апат-ҫимӗҫ уйрӑмӗнче халӑх уйрӑмах йышлӑ. Пӗрисем ҫӗрулми, кишӗр, сухан, теприсем хӗрлӗ кӑшман тата тӗрлӗрен улма-ҫырла туянаҫҫӗ. Эпир ҫиекен апат-ҫимӗҫ сывлӑхшӑн хӑрушӑ мар-и? Унра организма сиен кӳрекен радиаци пытанман-и? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатмашкӑн республикӑри ҫут ҫанталӑк министерствипе радиологи центрӗн ӗҫченӗсем тӗп пасарта тӗрӗслеве тухрӗҫ. Тӗрӗслевҫӗсем экологи лару-тӑрӑвӗн тӑнӑҫлӑхӗшӗн ҫеҫ мар, пирӗн сӗтел ҫине таса та усӑллӑ апат-ҫимӗҫ пултӑр тесе те тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри радиологи центрӗн директорӗ Сергей Рязанов пӗлтернӗ тӑрӑх, радиаци сывлӑхшӑн питӗ сиенлӗ. Паллах, нормӑран иртсен ӗнтӗ. Вӑл куҫа курӑнмасть, унӑн тути те ҫук. Радиаци пайӑркисем ҫыннӑн организмне лексен тӗрлӗ чирсем пуҫланаҫҫӗ. Ӑна пула ҫыннӑн ДНК арканас пысӑк хӑрушлӑх пур. Ку вара пулас ӑру сывлӑхӗшӗн питӗ сиенлӗ. Республикӑра радиаци ытларах шывра, медицина тӗпчевӗсем тунӑ хыҫҫӑн тата тӗнче уҫлӑхӗнчен сапаланакан пайӑркасенче тупса палӑртнӑ. Ятарлӑ приборпа апат-ҫимӗҫре радиаци шайӗ мӗн чухлӗ пулнине тӗрӗслес текенсем те сахал мар пулчӗҫ. Ҫак приборпа апат-ҫимӗҫре радиаци пайӑркисене миллизиверт единиципе тӗрӗслесе палӑртаҫҫӗ. Телее, ытти хулапа ялсенчен кӳрсе килекен ҫимӗҫсенче тӗрӗслев вӑхӑтӗнче сывлӑхшӑн сиенлӗ япаласем тупӑнмарӗҫ. Килсе калаҫҫӗ, что это самое, радиация нормально тесе проверять тӑваҫҫӗ. Ку ӗнтӗ самое пӗрремӗш ҫул, нихҫан та пулман кун пекки. Обычно нитраты проверять туса, а это лаборатория каждую неделю пирӗн проверять тӑвать нитраты, потому что малтан уже не так же, а халь уже каждую неделю нитраты проверять тӑвать. А кун пекки нихҫан та пулман, пӗрремӗш ҫул ҫав радиаци это самое мӗнӗпе. Потому что привозной товар питӗ нумай, ҫыннисем видимо отравляются, и ҫавӑнпа уже, наверное, уже решили мӗн проверить тума. Шел те, пирӗнтен нумайӑшне апат-ҫимӗҫре сывлӑхшӑн сиенлӗ япаласем пуррипе ҫукки ытлашши кулянтармасть. Халӑхран ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӑмӑр эпир. Сутуҫӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти тӗп пасарта апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ пулсан та, тепӗр чух сых ятне туянаканӑн ҫакӑн пирки ҫирӗплетекен тивӗҫлӗ хутсене ыйтсан та пӑсмасть. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.